أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soura Fatir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. Soura Fatir, li enn tipe parey kouma Soura Saba, ki fer nou reflekte lor larealite de lavi, rekonet nou Kreater e osi le Profet, sallallahu alayhi wa sallam. Aya 1. Tou glwar pou Allah, Kreater lesiel e later, ki anvway lezanz kom mesaze, avek de, trwa ou kat lezel. Li ogmant dan so kreasion kouma li kontan, e vreman Allah li ena pouvwar lor tou kiksoz. Aya 2. Seki Allah ofer kom faver a bann dimoun, personn pa pou kapav retenir. E seki li retenir, personn pa pou kapav relase. Se li ki gran e li saz. Aya 3. O bann dimoun, rapel faver Allah lor ou. Eski ena enn kreater apar Allah ki nouri ou depi lor lesiel e later? Pa ena enn lot apar li. Ki manier ou kapav tourne de laverite? Aya 4. Si zot dir to enn manter, savedir le mesaze, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, bann mesaze avan twa osi, zot ti tret de manter. Savedir tou bann mesaze ki ti vini avan, zot pep ti tret zot kom bann manter, enn parti de zot pep ki pa ti aksepte zot. Me tou kiksoz pou retourn ver Allah. Aya 5. O bann dimoun, promes Allah li vre. Pa les lavi lor later tronp ou, e pa les le gran tronper Shaitan tronp ou lor Allah. Aya 6. Shaitan enn lennmi pou ou. Konsider li kom enn lennmi. Li apel so partizan e zot tou pou vinn les compagnons du feu. Bann san lafwa, zot pou gagn enn pinision sever, me bann ki ena lafwa e fer lebien, zot pou gagn le pardon e enn rekonpans zenere. Aya 8. Eski kikenn ki fer enn move aksion ki Shaitan fer paret zoli e ki li osi li trouv li zoli? Parfwa Shaitan li atir nou e li fer kiksoz la vinn zoli pou nou atire. Vreman, Allah li les egare seki li oule e li gid seki li oule. Alor, pa les to nam kit twa pou sagrin pou lezot, parski Allah li konn tou e seki zot pe fer. Aya 9. Se Allah ki anvway divan ki soulev enn niaz e nou pous li ver enn rezion mor. Nou fer later reviv apre so lamor. Koumsamem, larezireksion pou ete. Savedir kan later li pena delo, li mor, Allah refer li viv, e koumsa Allah kapav fer nou osi parey. Aya 10. Si kikenn oule grander, me tou grander apartenir a Allah. Ver li mont tou bann parol e li lev lao bann bon aksion. Savedir li rekonpans nou pou bann bon aksion. Bann ki konplote pou fer enn move aksion, zot pou gagn enn pinision sever, e konplo sa bann la pa pou reysi. Aya 11. Se Allah ki finn kree ou avek later, answit avek enn sperm, answit finn donn ou enn per. Okenn madam pa pou port enn zanfan ou donn nesans a enn zanfan ki li pa kone. Okenn dimoun aze pa gagn enn long lavi e personn pa gagn enn lavi rakoursi, exsepte kouma finn marke. Sa li bien fasil pou Allah. Aya 12. De lamer li pa parey. Enn li fre, li dou e agreab a bwar, e lot li sale e li amer. E depi dan lede, ou gagn enn laser tann a manze, e ou retir bann ornaman pou met lor ou. E to trouv bato li fann lamer avek lafors. Savedir li al bien vit pou permet ou al sers so faver. Petet ou pou remersie li, savedir Allah, par tou so bann faver ki linn donn ou. Aya 13. Li fer lanwit ant dan lezour e li fer lezour ant dan lanwit. Li finn met lesoley e lalinn pou servi ou. Sakenn avanse pou enn term fixe. Sa se Allah, ou Rob, tou lotorite pou li. Me bann ki ou adore apar li, zot pa pou posed nanye, mem sa lapo mins ki antour lagrin tam la. Enn exanp Allah pe done. Aya 14. Si ou priye zot, zot pa tann ou lapriyer. E mem si zot tann ou, zot pa pou reponn ou lapel. Lezour di zizman, zot pou nie ki ou ti pe pran zot kom enn asosie. Personn pa pou kapav explik twa parey kouma kikenn ki bien informe. O bann dimoun, ou bizin led Allah, tandi ki li pa bizin personn e li merit tou lwanz. Nou, nou bizin Allah, me Allah, li pa bizin nou. Aya 16. Si li oule, li kapav anlev ou e amenn enn nouvo kreasion. Savedir, dan nou pep, Allah kapav detrir enn pep e li fer enn lot pep releve. E sa, li fasil, li pa difisil pou Allah. Aya 18. Okenn nam pa pou port fardo enn lot. Si kikenn ki ena enn gro, gro sarz lor li demann enn ed pou sarye so fardo, nanye ladan pa pou transporte pou li, mem par enn pros paran. Savedir sa, lezour di zizman. Sakenn pou bizin dir seki zot inn fer. Sakenn pou rann kont avek Allah seki zot inn fer. Pa pou ena personn ki pou sav zot. To avertisman, li tous selman bann ki krwar zot Rob, mem si zot pa trouv li, e ki fer zot lapriyer regilierman. Selwi ki gard li pir, li fer sa dan so prop lintere, e destinasion de tou se ver Allah. Aya 19. Laveg e selwi ki trouv kler, li pa parey. Aya 20. Ni lobskirite e lalimier, li pa parey. Ni lonbraz e lasaler, li parey. Vivan e mor pa parey. Allah fer bann ki li oule ekoute, e twa, savedir leprofet, to pa kapav fer bann ki dan zot tom ekoute. Dan zot tom, savedir bann san lafwa e zot resanble bann ki'nn mor. Aya 23. To selman enn avertiser, savedir leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li la zis pou averti zot. Aya 24, nou finn anvway twa avek laverite pou donn bann nouvel, bann bon nouvel e pou averti zot. Pa ena enn kominote ki enn avertiser pa finn pas parmi li. Savedir tou bann kominote, savedir tou bann pep, Allah inn anvway enn mesaze pou donn zot mesaz Allah. Aya 25, si zot tret twa de manter, bann avan twa osi, zot ti tret li, zot pep ti tret zot bann manter, ki ti vinn avek de prev kler, de zekritir sin e enn liv pou ekler zot. Savedir kouma Mousa alayhi salam, Allah ti anvway li bann mesaz. Aya 26, e answit mo ti anvway bann non-krwayan e get kouma mo finn renie zot. Savedir Allah ti anvway so pinision lor zot. Aya 27, eski to pa trouve ki Allah fer desann delo depi lor lesiel e nou fer prodwir avek sa de frwi de diferan kouler? Dan montagn osi ena de rey blan, rouz e de kouler diferan e nwar korbo. E parmi bann dimoun, zanimo e bann betay osi ena bann diferan kouler, savedir tou bann zanimo. E sel bann ki ena instriksion parmi mo bann serviter, per Allah. Allah li vreman gran e pardoner. Aya 29, bann ki lir leliv Allah, ki fer lapriyer regilierman e ki depans enn parti de seki nou finn donn zot, swa an sekre ou an ouvertman, esper fer enn tranzaksion ki zame pou detrir. Savedir, se bann ki depans lor Allah, fer lasarite, Allah pou rekonpans zot. Aya 30, parski Allah pou rekonpans zot antierman e pou azout kiksoz ankor ladesi, kom enn faver de li, li vreman pardoner e rekonesan. Aya 31, liv ki nou finn anvway twa par revelasion e laverite. Li konfirm seki existe avan. Allah vreman li bien informe e obzerv so bann serviter. Aya 32, answit nou finn donn enn eritaz, leliv a nou bann serviter ki nou finn swazir. Parmi zot, sertin finn fer ditor a zotmem, dot finn swiv li koumsi koumsa. Dot, par lagras d'Allah, finn premie dan fer dibien, e sa se enn gran gras. Aya 33, dan zardin avek tou konfor, zot pou rantre, portan de brasle an or e de perl, e zot linz ladan, li pou an laswa. Sa se le paradi, le Jannah ki Allah pe dir. E zot pou dir, glwar a Allah ki finn anlev tou sagrin de nou. Nou Rob, li vreman pardoner e li rekonesan. Aya 35, li finn instal nou par so gras dan lakaz ki nou pou dire. Ni fatig fizik, ni mantal pou afekte nou laba. Bann san lafwa pou gagn dife lanfer, desizion pou donn zot, lamor pa pou pran, e zot pinision pa pou aleze. Koumsa nou pini tou bann gran infidel, bann seki pa krwar. Aya 37, zot pou kriye ladan, O nou Rob, tir nou ladan. Nou pou fer lebien, kontrerman a seki nou ti pe fer avan. Eski nou pa finn donn ou enn long lavi, kot selwi ki oule reflesi ti kapav reflesi, e enn avertiser ki ti vinn parmi ou, savedir Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, ki ti averti ou, alor gout bann pinision e bann malfeter pa pou gagn sekour. Aya 38, Allah konn tou seki dimoun ignore dan lesiel e later. Li kone ki ena dan leker bann dimoun. Aya 39, selwi ki finn fer ou ranplas lezot kominote sir later, selwi ki san lafwa, so infidelite pou al kont limem, e linfidelite bann san lafwa nek ogmant mepri Allah pou zot, e linfidelite bann san lafwa nek ogmant zot lapert. Savedir zot pou perdi tou seki zot inn fer, mem zot inn fer bann kiksoz ki bon. Aya 40, dir zot, konsider bann asosie ki ou donn a Allah e ki ou priye alaplas de Allah. Montre mwa ki kiksoz lor later zot inn kapav kree. Savedir bann idol, zot pa kapav kree nanye. Tou seki zot asosie avek Allah pa kapav kree nanye. Oubien, eski zot ena enn par dan lesiel? Eski nou finn donn zot enn liv avek enn prev pou seki zot pe fer? Bann seki fer lemal, anfet, zot promet linn a lot selman bann tronpri. Aya 41, Allah li retenir dan lesiel e later pou ki zot pa devie. E si zot devie, personn apre li pa pou kapav retenir zot. Li vreman pasian e li pardoner. Se li ki ena le kapasite pou fer tou. Aya 42, zot fer zot pli gran serman ki enn avertiser pou vinn parmi zot. Zot pou mie gide ki ninport lekel de zot kominote. Me kan enn avertiser ti ariv parmi zot, sa finn fer zot elwagne plis ankor. E sa, se seki pa krwar dan Leprofet e pa ti aksepte li. Aya 43, zot orgeye lor later e zot konplot pou fer dimal, me konplo pou fer lemal anvlop selman so prop konploter. Eski zot pa atann lemem sor ki bann ansien ti gagne? Zame to pa pou trouv Allah sanz so manier pou tret dimoun. Zame to pa pou trouv okenn deviasion dan fason azir Allah. Aya 44, eski zot pa vwayaz lor later e vwar kouma bann avan zot ti fini? Bann ki ti ena ankor plis lafors ki zot. Nanye pa kapav afebli Allah, ni dan bann lesiel, ni lor later. Li vreman lesavan e li pwisan. Aya 45, si Allah li ti sezir bann dimoun kouma zot ti merite, savedir li ti detrir zot kouma zot ti merite, li pa ti pou les lor so sirfas enn sel animal, me li ti pou donn zot enn dele ziska enn term fixe. E kan sa dele la li arive, Allah li vreman obzerv so serviter ki li fer. Savedir Allah li ena pasians e li pou donn bann dimoun sans ki zot sanze. E li pa detrir zot toutswit, me li atann zot demann zot pardon. Alhamdulillah, subhanallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.